Pernahkah Anda bertanya-tanya bagaimana proyek konstruksi besar dapat berjalan lancar meski di medan yang sulit? Jawabannya ada di sini. Inilah crawler excavator. Dibekali roda rantai, mesin ini memiliki daya tahan dan kestabilan luar biasa di berbagai permukaan tanah. Itu sebabnya ia sangat cocok digunakan di medan berat, berlumpur, atau bahkan tanah yang tidak stabil lainnya. Fungsinya menggali dan memindahkan tanah dengan efisien. Dari membuka lahan hingga membuat galian, tugas berat ini andal dikerjakan. Tanpa excavator rantai ini, proyek konstruksi seperti jembatan, gedung, atau jalan raya akan jauh lebih lambat dan rumit. Kuncinya, kestabilan di medan sulit dan kemampuan menggali yang hebat. Alat andalan untuk setiap proyek konstruksi. TV W.Woman Work menjelajah dunia pertambangan.